Үдэрэй халуун амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай сэнхир экран харагшад, манай Instagram дахагшад, YouTube дахагшад. «Түхэриг» дамжуулгамнай саашаа ябахаар. Тиигээд лэ мүнөөдэр Улаан-Үдэ хотынгаа дахин гудамжанууд руу, үйлсэнүүд руу гараад лэ, хүн зоноороо буряадаараа хөөрэлдэхэбди, мүнгэ тараахабди. Олон мүнгэ суглуулаад лэ, олон үгэнүүдээ бэдэрээд лэ, оршуулхыетнай хүлеэжэ байнабди. За, хаража амарагты. Сайн байна. Манай «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанабди, а? No, no. I don't understand you. За, тиигээд. Лучше вот молодого человека. Хөөрэлдэел даа. Да, он у нас замдиректора Дома творчества Советского района. Растущий наш. Так, как зовут? Зоригто. Зоригто. Да, попробуем, Зоригто. Мы снимаем передачу «Түхэриг». Я по-бурятски вообще плохо очень, мне стыдно, я не могу. Ничего страшного, давай что-нибудь попробуем. Я ж по-русски отвечу на автомате. Можно? Всё, ничего, ничего, давай. По-русски можно? Да, да, говори на русском, ничего страшного. Отлично. Тогда я тоже буду говорить на русском, но просто я спрошу слово русское, ты должен ответить на него на бурятском, хорошо? Чтобы комфортно было общение. Давай попробуем. Попробуем, а? Да. За, бүгэдэ манай дахагшад, хараад абагты. Мүнөө Зоригто гэжэ нэрэтэй хүбүүн буряад үгэ, ород үгэ буряад оршуулжа, үгөөр оршуулжа оролдохо. За, Зоригто. Сок хотя бы скажи, как будет по-бурятски? Сок? Сок. Ё-моё. Я не знаю. Ты чё, родной? Ну, палишь-то. Ты сам откуда вообще? Родом городской? Нет, я не скажу, меня там убьют. Не, у нас здесь не убивают, да, просто будут осуждать, осуждать, осуждать будут, да. Как ты не знаешь, Зорик? В Кижингу мне, видимо, больше нельзя. Надо было, там ещё один кижингинский проходил, очень хорошо говорил. И я у него, знаешь, что спросил? Очень сложное слово спросил. Я у него спросил слово, сейчас, подожди. Сигнал. И ты бы сказал сигнал по-бурятски. Ладно, давай не будем мучить, да, молодого человека. Спасибо, Зорик. Ты нам должен 200 рублей. Я лучше язык подучу. Спасибо. Ладно, всё, счастливо, удачи. Не забывай свой родной язык, хорошо? Подучи немного, ладно? Хорошо. Сайн байна. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанаб. Мүнгэ тараажа ябанаб. Буряадаар хөөрэлдэел даа. Я русское слово, вы мне по-бурятски, я вам денежку дам. Давайте попробуем. Ребёнку мороженое купите. Я сам куплю. Да. Сайн байна. Сайн байна. Ох, шагнахадам буряадаар хөөрэлдэдэг хүн байна. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Дарима. Дарима гээшэ. Би «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанаб. Тиигээд лэ арад зоноороо уулзажа, хөөрэлдэжэ, буряадаараа хэлэжэ, гоё үгэнүүдые тараажа, мүнгэ тараажа ябанаб. Тушахамнай гоёл. Та өөрөө ямар нютагай? Зэдын. Зэдын. Би нэн эндэхэнээ үлгэхэ аашта. Танай һайнаар дуулгаха юм байна. Ой. Иигэжэ ерээд, за. За, Дарима гээшэ. Би танһаа нэгэ бэлэн асуудал һурахаяа, а? Сок гэхэдэ буряадаар юун гэдэг бэ? Сок. Так. Гүн тиигээд яахада уже санажа шаданагүй. Нүгөө хамаагүй яараг. Сок. Модоной. Шүүс. Оо, зэ. Зэ, зэ, би дээрэнь, а. Танда иигээд. Ой. Иимэ буряад хэлэ мэдэнэдэтнай иигээд нэгэ 200 түхэриг бархи. Ой. Саашань наадая. Баярлалаа. Саашань наадая. Зэ, үзэел даа. Аха. Бодогты, һуугаад байхада аягүй даа, ха, гээд. Һуужа бодожо байхада. За, ой, тэрэнээ хоргодуулаад лэ. За, энээн соо 10 үгэнүүд байна, ха. Карточка соо бүхэн соо. Шэлэжэ абагты. Эндэ. Өөрөө харагты, намда үгыт, ха. 30 секунда соо та хуу оршуулха ёһотойт. За? Сагай уларил, погоды разные. Ну, вообще, всё, что связано с природным явлением. Ага. Мүнөө, ага. Мүнөө, ага. 10 үгэ. Готово? Нэгэн, хоёр, гурба. Туман. Иней. Мана. Зүб. Ага. Иней. Хюруу. Зүб. Ясная погода гэдэг юм гү? Сэлмэг үдэр. Ага. Полдень. Үдэр. Үдэ. Үдэ, зүб. Ага. Үдэ. Затмение. Ладно, рассвет. Үр сайх. Зүб. Ага. Град. Мүндэр. Ага, снежинка. Саса. Юу гэдэг юм? За, хамаа болохо. Ага. Ага. Время. Зэ. Долоон үгөөр. Аяар долоон үгэ таахи. Зэ, Дарима гээшэ. Үгэ бүхэниинь 100 түхэриг байгаа шуу даа. Ой. Сугтаа болоходонь хэды болошоо? 700, что ли? 700 түхэриг шуу. За, баригты. Просто так. Юундэ просто так юм бэ? Буряад хэлэ мэдэһэндэтнай үгэжэ байнаб юм даа. Гоё хурса зэдын хэлэ гэнэ. Энэ 500. Ага. Би танда нэгэ 200 барюулхагүй гээд, аха. Ага. Тиигээд эндэ намда нэгэ 500 байна бүтэн. Энэ нэгэ барихат. Зэ. Сугтан болон гэхээр хэды шүүхэб? 900. 900. Зэ. Табан үгэ хоёрдохи шатада зүб харюу үгэхэдөө, оршуулхадаа, гурбадахи шата руу гаранат. Гурбадахи шатамнай манай ивээн тэтгэгшэ «Диагрупп» гэһэн бүлгэмһөө асуудал. «Диагрупп» мэдэхэ гү? Мед. Аха. Но. Эмчилгээн газар. На, эмчилгээн газарай тэрээнтэй удхатай, эмчилгээн удхатай асуудалнууд. Зэ. Табан үгэ. Үгы, нэгэл асуудал. Тэндэ зүб харюу үгөөрэгты. Аха. Зэ. Хүнэй бэеын ямар эрхэтэн хубиин 80% уһанһаа бүридэдэг бэ? Так. Ородоор хэлээ, какой орган состоит из 80% воды? Какой орган? Хүнэй бэеын ямар эрхэтэн хубиин 80% уһанһаа бүридэдэг бэ? Мышцы, как же, блин. Үгы, үгы. Һайнаар бодоод үзыт. Юугээрээ бодолго бодогты? Ана, мозг, ага, тэрэнэй. Юун бэ? Буряадаар. Мартаа. Буряадаар хэлээ һаатнай, зүб хэлээт мүнөө. Буряадаар хэлээ һаатнай, үгы, мүнгэ үгэхэ. Юун бэ, һанаа үзэгты. Так, байгаарагты. Хони гаргахадаа, тархиин шанахадаа юуе эдидэгбди? Би элдэбынээр хүнүүдтэй хамһалсажа, туһалсажа байна. Ойлгоноб, аха, эндэн байна, һанажа шаданагүй, байгаарагты. Байжал байна. Оо. Уу. А, үгы гү? Шүүгдэбэ. Зүб хэлээ. Шүүгдээ, шүүгдээ. Буряадаар хэлээ. Би танда даа асуудалаа оршуулаад үгөөб. Энэ таагаад тиигээд. Буряадаар юун бэ, хэлыт даа. Уураг. Үгы, юун. Зүб, зүб, уураг. Толгой. Чё, что ли? Үгы, уураг. Толгой ондоогоор иигээд байна. Тархи. Уураг тархи. Ара, яажа танаар. Ара, танай буряад хэлыетнай хайса татажа гаргаагүй ши. Манай удмай. Зэ. Манай ивээн тэтгэгшэмнай бэлэг 300 түхэриг. Ой, ямар дуусдаггүй мүнгэтэй юм. Дуусдаггүй мүнгэн байха. Баярлаа. Мүнөө хайшаа ошохо? Эжэлхэ ошохо гэжэ. Зэ. Зэ, харана үзэбди. Аха. Дарима эгэшэ, ехэ баярые хүргэнэбди, аха, би энээниие абахаб. Тиигээд лэ, иигээд лэ буряад хэлэ мэдээ дүри хүүгэдтээ саашань заагаад лэ, аша зээнэртээ заагаад лэ, бүхы одол буряадаараа хөөрэлдэжэ, үхилдэжэ, сэнгэлжэ ябахатнай болтогой. Болтогой. Хүн зондоо эдэ хэлыт даа. Баярлаа. Буряад хэлээ мартангүй, саашань үхибүүдтээ, үринэртээ, ашанартаа саашань дэмжэжэ, һургажа ябаад даа гэжэ. Болтогой. Байна. Болтогой. За, баяртай. Аха, баяртай. Сайн байна. Здравствуйте. Би Ким гэжэ нэрэтэй, «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанаб. Очень приятно. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Настя. Хаанахи? Иркутск. Иркутск. Ямар гоёор буряадаар ойлгоно. Понимаю хорошо, да. Буряад хэлэ мэдэхэ гү? Да, мэдэхэ. Наадая, би «Түхэриг» дамжуулга наадажа байнаб. Мэдэхэ гү? Видели передачу? Я за знание родного языка раздаю деньги. А, ну да, что-то видела. Да. Ну, я, честно, я не смогу. Ничего страшного, давайте попробуем. Ну, хорошо. Хорошо? Хорошо. Всё. Я сейчас для вас подготовлю. Анастасия, чем занимаетесь? Оценкой собственности. Оценкой собственности занимаетесь? Ого, как интересно. Ну, хорошо. Ага. О, очень такой вопрос, который постоянно в интернете показывают, все видят, бурятские паблики постоянно выкладывают. Костный мозг. Как будет по-бурятски? Вот когда вот сбиваешь баранину, там, бухлёру варишь, там, кость ломаешь, и там же есть костный мозг. Очень вкусный. Как? Ой, ну я знаю это слово. Не, слюни побежали, а? Я не помню, честно, как это называется. Я не помню, правда. Я не помню, честно. А, ничего. Сэмгэн называется, сэмгэн. А, да? Но. У вас по-другому, да? По-другому, наверное, да. Ну, не так. А, в Усть-Орде всё по-другому. Они говорят даже по-бурятски по-другому. Ладно, всё, спасибо, Настя. Спасибо большое. До свидания. Хүндэтэ манай буряад угсаатан, костный мозг гэжэ мэдээгүй һаа, манай буряад хэлээ алдахаа байнабди. Оо, энэ ямар гоё залуухан хөөрхэн басаган байна. Сайн байна. Сайн байна. Катя. Буряадаар мэдэхэ? Нет. Юундэ? Дари. Дари гэнэ. Я не понимаю. Как зовут? Дари, да? Да. Откуда вы? С Улан-Удэ. С Улан-Удэ. Ну ладно, хорошо. Бегите. Не будем вас мучить сильно. Откуда вы? Дари. Сайн байна, залуушуул. Оо, һайнууд гээд хөөрэлдэжэ байна. За, ямар нютагай красавчигууд, бодыт даа, хөөрэлдэе. Эндэ. Үгы, буу һууя, зогсоод байя. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Оюнта. Лопсон. Хэжэнгын гүт, а, хоюулаа? Юу хэжэ байнат мүнөө? Энд хэнэ шашлыкта гараха юм гү? Шашлыкта гараха юм гү гэжэ. Аа, тии, шашлыкта гарахын түлөөр мүнгэн хэрэгтэй шэ, а? Түхэриг наашахамнай гү? Харин эндэ хүлеэжэ. Хүлеэжэ. Хэзээ мандажа тоохо гэжэ хүлеэжэ байнат. За. За, хэнтнай наадана? Бидэ хоёр, так? Үгы даа, нэгэнтнай наадаха. За, ши наадахаш, а? Бай. Лопсон гэнэш, а? Аха. За. За, студентнүүд. За, дүүргэнхэй. Дүүргэнхэй. Уже ажалда оронхой. Үгы, мүнөө жэлдэ һая дүүргээ диплом. Һая дүүргээ. А, нэгэ жэл амар шүү дээ. Хэд дэгшээ юм. Армида шаа. Армида шаа, за. Хамһалсанагүй шэ, а? За, мүнөө нэгэ басаганаа һурая, мэдээгүй. Костный мозг нэгэ юм бэ? Гурба тархи. Костный мозг. Тэрэ яһан соо байна. Тэрэшни энэ мозг. Аха. Тэрэшни гурба тархи. А костный мозг юун гэдэг бэ? Сэмэгэн. О, красавчик, да, опять. Молодец. Шамда сурал һурахам гү, я сразу. За. Мясной бульон гэдэг юм. За, зүб, зүб. Хара шулуун гэдэг. На. Бидэ боро шулуун гэдэг. Хара шулуун, боро шулуун, зүб. За, молодцы. Бидэ хэжэнгынхид гэжэ ши. За, бү ярагты. Мүнөө, ха? Хоюуландатнай, ха? Хоёрдохи шата. Хоюулаа таагаа үгэ бүхэниинь 100 түхэриг. За гү? За. Хэды даа саг соо? 30 секунда соо. Хоёр. Гурба. За, энээн соо шэлэжэ абагты нэгэнтнай. Намда харуул. Өөртөө харуул. Өөрөө харахагүйт, намда үгы сразу. О, за. Ургамал ногоо тухай һурахая, а? Да. Ородоор. 10 үгэ. Аха. Үгэ бүхэниинь 100 түхэриг. А, оршуулха гү? А? Оршуулха гү? Оршуулха тухай. Аха. Буряад хэлэн дээрэ. Аха. А, Дулма ябажа байна, харыш даа. Шамай хойноһоошье мүнөө намнаад ошохо. За. Дикий лук. Ногоон мандир. Зүб. Боярышник. Боярышник. Листва. Листва, ногоон. Үгы даа, листва. Абшаһан. О, зүб. Черемша. Халяар. Ревень. Ревень, ревень. Одуванчик. Степной мак. Ветка. Бургааһан. Ага. Кора. Кора. Холтоһон. Холтоһон. Ага, зүб. Перекати-поле. За, табан үгэ таагаа, хүбүүд. Баяр, ням. Одуванчик ням-ням баабай. Ням-ням. Ням-ням баабай, на, на, на. Ну, тии, саг соогоо ороогүй ха юмта даа, хүбүүд. Дээрэнь хэды, 500 шүүхэ гүт? А, за, 500 бариушхи. Дулмаар үгы болоо гү, а? Болгожо баяртайгаар үгы. Хоёр, гурба, дүрбэ, таба. За, шашлыкта одоол хүрэхөө гэнэ гүш, а? А, хүрэхөө гүш. За, үшөө нэгэ асуудал байна. За. Табан үгэ зүб харюу үгөө, а? Аха. Саашаал гарадаг юм даа. Манай ивээн тэтгэгшэдэмнай асуудал. Эмшэлгын сэдэб, тема медицины. Аха. Хүнэй али яһан тон ута бэ? Яһан. Али яһаниинь тон ута бэ? Яһан гэжэ мэдээ юм даа. Но, яһан. Но. Али яһан тон ута бэ? Бэе дээрэ үзөөд, һанаад үзэгты, шэбшээд бодоод үзэгты. Тон ута яһан. Хүл. Но, хүлэй ямар? Хаанахи? Гоё. Гоёын, зүб. Красавчик. Гоёын. Гоёын яһан. Бедренная кость шни. Гоёын яһан шуу даа. Аха. За, Хэжэнгын красавчигууд дээрэһээнь дахин 300 шүүжэ абаа. За, бэрхэнүүд даа. За. Иигээд лэ хабаадалсаад лэ, буряад хэлээ мэдээд лэ, иигээд лэ. Ням-ням, ням-ням баабай гэжэ ямар гоёор хэлэжэ үгөөш даа. На. Тии, тии. Молодцы, хорошо. Меняемся, давай. Намайе отмечайха бү мартаа. Да. Дара, бүхыгөөрөө бэлтээгээд байгаа, братан. Ну-ка, опять нюдэмни халта, харая даа. Бараг. А, за, нээлтэ. За, хүбүүд, наадахамнай гү? Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Хэшэгтэ. Хэшэгтэ. Алик. Алик. Денис. Денис. Тиигээд энэ гудамжанаар ябажа байхадань хүбүүднай дүтэлөөд, зураг буулгаял даа гээд, тиигээд урдаан наадаял даа гэнэ. Зураг буулгаад лэ наадахамнай. Шамтай эхилэел даа, Хэшэгтэ гэжэ, а? Захааминай гэнэш, а? Да. Тиигээд эндэшни Захааминайхитай уулзахада ехэ мүнгэ шүүнэ. Хэжэнгынхитэй уулзахада ехэ мүнгэ шүүнэ. Гараа олон хүнүүдтэй уулзахада болоорой. Мүнгэ шүүжэ байна. За. Тиигээд лэ бэлэн асуудалнууд ши, бү хора, бү хора. Муухай мүнхэтэй юм даа. Кольцо буряадаар юун гэдэг бэ? Кольцо. Кольцо юм бэ? Юм бэ? О, мэдэхэгүй. Нэгэн, хоёр, гурба. Мэдэхэгүй. Үгы. Бэһэлиг. Бэһэлиг. Мэдэжэ байгаа бшуу. За, за. За. Ну ладно, за, баяртай, хүбүүд. Һайнууд даа, бэрхэнүүд. Бү мартагты, а? Буряад хэлэеэ, за. О, юундэ хаяа хэнэ? Үхэн тиидэ юм бэ? Сайн, басагад. Баригдаагты. Мэндэ. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Эржен. Эржен, та? Сэндэмэ. Сэндэмэ. Юундэ хаяа? До конца чихээ. А, бултын амар үгэхэд бэшэнди хуу хаяабта. За, за, басагад. Дэн «Түхэриг» дамжуулга буулгажа байна. Ямар нютагай? А? Агинск. Агын. Хоюулаа. Так, Эржен и Сэндэмэ. Сэндэмэ. А, коралл гэхэдэ юун гэдэг бэ буряадаар? Ой, я не знаю. А? Знаешь, коралл. Как коралл? Вообще как? Вообще мэдэхэгүй. Вообще не знаю. За, ну ладно. Шүрэ. А. Тиижэ мэдэдэг юм байна. Я на ше сказала. Но. На ше называется, на ре заканчивается. Сэндэмэ, туршая даа, би танаа асуудал һураа. Ага. Жемчуг. О, нет. Жемчуг шаа мэдэхэгүй. А, это? Сейчас. Ну, подождите. А, не, я не вспомню. Үгы, үгы. А, хүшөөгөө мартахаа болёо гээшэ. Баяртай. Нютагай басагад, баяртай. Сайн байна уу? Юу хэнэ? Ямар гоё зурагуудые фотоальбом хэжэ байна гүт? Танай тандагай болоһон гэнэ свадьба. О, би хэһэн гү, энэ түрүү? За, хэн гэжэ нэрэтэйбта? Рита. Маргарита Дамбиевна. А, Маргарита Дамбиевна, та? Чингис хаан. Хат, зогсыт даа. Зогсоод хөөрэлдэел даа. Аягүй даа, нэгэ досоо тонгойшоод хөөрэлдөө. Ямар нютагай? Түнхэнэй, Яруунда байдаг. А, Түнхэнэй, зэ. Кумыс гэжэ буряадаар юун гэдэг юм бэ? Кумыс буряадаар тэрэтнай мориной юм лэ даа. Гашаланхай һүн, наверное. Үгы, юундэ гашаланхай юм бэ? Мэл һүн бэшэ даа. Мориной һаа гашаланхай гэдэг. Гашалгаа. Юун гэдэг бэ тэрэнь? Так. Кумыс. Кумыс? Айраг, наверное. Үгы. А, һүн. Сэгээ гэдэг. А, ну. Зэ, би таниие мэдэхэ юм гү, знаю. Үгы гү? Үгы. Зэ, ну ладно. Һайн даа, баяртай. Зэ, баяртай. Зэ, Рита, зэ, баяртай. Би шамдаа дуратай. Амар бандер. Һээр наашаа. Амтатай. Амар мандэ. Хамаагүй. Весь мир учит бурятский язык. А ты? Школа бурятского языка «Амар мэндэ». Жить, чтобы быть нужным. За, иигээд лэ мүнөөдэр манай дамжуулгамнай дүүрэхэ дүтэлбэ. Тиигээд лэ хуу хараа юм хада, ямар һонин хүнүүд мүнөөдэр дамжуулга соомнай хабаадалсаа бэ, ямар ехэ гоё үгэнүүдые оршуулжа шадаа гү, үгы гү. Тиигээшье үнэн зүрхэнһөө та бүгэдэндэ хандаха байнабди. Манай хэжэ һэн ажал хүн зондо туһатай гээшэ гү, үгы гээшэ гү гэжэ доро комментари дээрэ бэшээд абыт даа. Хүн зон мүнөөдэр гайханжаар хэлэнэ: «Ши буруу юумэ хэнэш, нүгөө һайн юумэ хэнэш» гээд лэ. Манда өөһэдүндээ нэгэ бодоод үзэхэ һанаабди. Ямар юумэ хэжэ байнабши? Комментари дээрэ бэшээд үгыт даа.